Welcome back to the YouTube channel, man. Kamas, good morning, man. Zikubanji concept memory. Yeah, abanduli pachangu koma. Ndaona zoti no, tipasane ma update okwana 5 amene akuchitika ku mmene kunja. Tikuzowa kaliso kuti pakati pano patiki katikati mwa nkhondo. So, mango update yoyambe tanaona alipo 5. Update yoyambira ndi update yokhuzana ndi kuteke. Yes, kuteke kumene kundithu ku doko pano ku port la Urdu ayi ndi doko kapena port ndi kumene ndithu makhala mu nyanja depot ya mu nyanja tinkotero. Yeah, depot ya mu nyanja pano pamafikira zinthu zechani kunyamukira zinthu doko limene timati doko depot ya mu nyanja. Pamene pajapo yakuteki anangoona kandege kaujeni kaboti. Kaboti kamene munali zida zumene zikoti zimangophulika zokha koma kabotiko sikakhala ndi timati unmanned sikayendesedwa ndi munthu unaliyese akamangoyendesedwa ndi wina akamakhala kwena wake kamangokayendesa makutumiza nyo kutako. So kakafika pamalo paja ndege kamaphulika right. Yes, nkhani imene ndithu muipezaso pa Al Jazeera makompano. So kanthu kacha kumachodabwitsa chino kuti kaboti kamene kaka ndi US made ndikopangidwa ku America. Kaboti kamene kaka ndikopangidwa ku America. Pamenepo pano pali nkhani zitheka bwanji kaboti kaku America kopangidwa ku America kakapeza kuti kafuna kakaphulitsa kuteke kafuna kakaphulitsa kuteke. So ateke ali ndi intelligence yawo atakaona anakamulika nkukwaza kanthu kachako muli mabomba kakubwe ndakaphulitsa kanthuko chabwino. Zimene zikusunyiza kuti yani zimene zikusunyiza kuona kuti akanganya wawa Trump ndi Netanyahu ali desperate kufuna kukoka anthu kuti tiyeni ayo tiyeni tathotha kuyiraniwa anthu awukhala kaichite phe komata amwene nkhondo yake iti zoziyamba dalaso. You understand? So since anthu akana iwowa ndi amene akufuna zoti angopanga zoti zachangu changu kuti apapone kuti definitely ngasikakhala ngati kaphulika anthu maganizo awo ndi Irani inakana nkhani ikhuza ndi kuteke. Even kutabwera ma drone kuteke anaphulitsidwa pa komano Irani inakana kuti nkhani yakuteke si ife siri kuphulitsa kuteke. Why tiphulitse kuteke? Right? So yeah, ndepano ateke waphulitsa ukha chinthu kwa America pamene wapo nokhaso mutha kuona zoti nkhani zichazifana. That's why anthu ena ukana kujoina nkhondo ifa akudziwa kale kuona kuti no iyi afuna angoti kweleza. Fa remember kuti anthu akangolowa kungojoina Trump atulukamo. Trump akusowa njira yotulukira mu nkhondo ndi complete atuluka athawamo guys. Ine ndasazekapo kaye tamamenyani nkhondo azengoti we support you we support you nkhondo ja asira akanganya enacha. So umene ndumboni otsimikizika kuti anyamarawa ali desperate kufuna kwakankhizira maiko ena kuti alowe mu nkhondo imene ikuchitika ku Iran. Number 2, Pedro Sanchez, Prime Minister wa dziko la Spain. Nthawi zonse position yake amanena kuti ineyo nkhondo iyi ndi yailigo mukumenya ku Iran. There's no palibe chifukwa chimene mukumenyera nkhondo ku Iran. Chifukwa chanji? Ine izizi ndi ayi. Plus ku Gaza ineyo ku Gaza amwene ku Gaza aya ineyo position yanga ili clear. Ine sindili pamodzi ndi America ndi Israel. Ine ndi anthu oponderezedwa awo. Ine ndili mbali ya Gaza, inenso ndili mbali ya Iran. Ine ndili mbali ya umunthu, humanity. Iwo anatero. Right? Prime Minister wakutiko wa ku Spain. So what happened? Iran pamene imatumiza zimabomba kupita ku Israel ndi
ana iga sticker sticker yomuthokoza ndani, yomuthokoza president yo prime minister wa Spain yo umuthokoza rakulu. Thank you zomwe kwambiri popanga support umuntu kumpanga like bomba ilili dedicated to you, kulili kumulemba dzina lake kwa picture yake gali kumuthokoza njira imodzi yomuthokoza. Anyway, ndenkhani yako Spain ili imene prime minister wa Spain itu Irani yamuthokoza boiga kobe yake kulemba dzina zake pa bomba sobano pa bomba. Taba imene nkhani ya Spain imene update number 2 imene yamba nani yakuteke ya Spain number 2. Taba tieni tulowe ku number 3, update number 3. Update number 3 ndi yokudzana ndi Iran ya onetsa nyuwani like yosayamba peza nyuwani yosayamba imene ili kupanga ndithu pansi penipene. Guys, Iran imadziwa kalizo kuti ife mabezi ngati pantunda panaikedo mabezi iko sanga khali mabezi onena kuti basi taike mabezi pantunda no. Iyo jamadziwa kalizo kuti even ma defense system aja samatete mbali zonse za dziko amangotete mbali imodzi, right? So awanesaina kusenza kuti nkhondo yakuluakulu tiye nayoni sinati tiye nayo nkhondo iyi, right? Thank you. Kutsutsa malipoti aja amene taputsa 90%, the navy is gone, everything is gone. Pachatu amarero leadership is gone, nothing is left. But Trump amarero chiyo sitamaliza pajapo tena zona zama nkhondo. So awanesaina ne papa awanesa base. So imene update number 4 number 3 imene. So 10 logo update number 4. Update number 4, Irani yanena kuona kuti inu makati Priscilla Energy Eskom kwathu kuno Irani kuno pofuna kuti pa Strait of Hormuz ngasi pa Strait of Hormuz tinene pano kuti America pakanika kutsegula anthu omenya kwambiri pa dziko lonse lapansi kuphatikiza so Israel pati pompo akanika kudusa pa Strait of Hormuz akanikiratu madolo mafilimu ndi madolo kwambiri kwa mumoyoni weni amathandiza anthu, right? Mafilimu kama panthawi imene Nelson Mandela ankati thandizeni kuone olonga sana yange napo nyeso video imene pa. So auza onzo kuti mukafuna kuphulitsa Strait of Hormuz mukafuna kuphulitsa energy kunkula kuti kwa Eskom kwa Iran kuti tikhale mudima tosefe kunoku dziona kuti ife chimene ngapange tiphulitsa mukuzowa madzi ako mene ndanchere ku Gulf region kuchai nde pamakhala pump ina yake kumene madzi onse amasefedwa kumene kochako amasefedwa kuyosa mchere uja kuyosa chani kuti akhale madzi a clean a pure kuti azitheka kumweka. You understand what I mean? Azitheka kumweka. So nde uje ndiende kujana ku madzi amenewa ambanga shambira kujana ku sena okay, like you Dubai, UAE, Qatar, China musemu, right? So akona uri ife Iran tikaphulitsa ku water distillation kumene koko ku purify ko ande madzi amenewo samuzamwaso adzakhala mchere amene muli ku Cape Town, example yapafupi amene muli ku Cape Town mukudziwa kale madzi a mchere, amene muli ku Port Elizabeth mukudziwa kale somo nyanja ija mchere, right? So zizabe ziyakwana kuti so a Trump anena kuti chonde a Trump akuti chonde ati kungophulitsa iniyo kungophulitsa azimiza message yoti kungophulitsa kumene koko ndikuti maphanga ini apapo ndoti muzapha anthu ambiri kuposa chani kuposa bomba kuposa bomba lopsa kwambiri athana za nuclear. Ndakona kuti mali mukapanga zimene zozo atakopseza mukapanga zimenezo ifeyo tidzagwisa ntchito bomba lina lakeso sabwalitchula koma definitely akamba nkhani kuza ndi nuclear, right?
ndeni tizakuphwanya ndi bomba limene lolo. So nkhondo ya Trump ija yophiza pa social media ija ikupitirirabe ndithu, koma awuzanso kunena zoti makapolisa ku Eskom ndakuti definitely muzozo zoti ifeyo ku region wanu, ku region maiko awawa ku region tiphwetsaso chani kumadzi kuja. So mini kuona kuti mkatimu muli invest okay, awawa ndi madera ndi maiko nena kuti kumapangidwa ndalama, koma ndalama zija zimakhala zosherana, right? From Americans kuti nde wani mafuta chani ndi anapanga invest mazima buildings, I mean zambiri zochitika kumene kuchako ma Americans muli ujeni yawo. So even nkhani kuza ndi matowarize makamabwera chani mmene muja muli ndalama zawo mmene muja ma Americans. So akangopasa kumene kuchako madzi acha asokoneza kumene kucha, not only kuti maiko avutika, koma even that Trump omweso investment yawo ikhala yalowa basi. Remember nkhani kuza ndi even madzi, nkhani kuza ndi mafuta acha anakamba mafuta waye blah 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 nkhani yake ndimene. So awawuzilado kuti mukangopasula ukuku ndoti definitely sitimvana chabwino. Point number 5, update number 5 yomalizira ndikuza ndi President Masoud Pezeshkian. President Masoud Pezeshkian amene Trump amamwera kuti ndi lunatic devil, ati Satan amene wawa. These people are animals, are zinyama zimene zizi. Yewe ndinakwenda kuti remember akuti Strait of Hormuz ili open wani about yonjo nangamba dziroso masoko nasa nangamba akuti Strait of Hormuz ndiyo tseguka kutseguka kuti bya ndiyo tseguka, right? Ali ndiyo tseguka kupatula amene aononga ufulu, amene aononga maamulo anthaka yawo ndana amene America ndi Israel. Strait of Hormuz ndiyo tseguka kupatula kama America ndi Israel. Ndio inali yesa amene afuna kukathandiza ma America ndi ma Israel. Koma ena onsewo zabwino. Pamene afuna nkolere bacha Trump anali busy kwa uzandu. Tiyende kadutse. Uyu ndikadutse. Makuti ndi Iran yango okay chabwino. Wangoti akuli iwe radutsa. Mafuna riweyo. Despite kuti Trump amati ineyo basi timango kwisishira 1% pene pacha sitimafuna kweni. Ngati samafuna kweni banja olimpikira zokusegulapo kuti azidutsapo yowo. Atakufuna kuona ali kupangaso matamaso. Ego. Timati ego. Ngati kuti ego. Okay. Pamalizira pene. Anthu ozikweza ati magulu awiri. Gulu loyamba limene limangodzimva paloka. Olo iniyo mutakhala kuti simukuvomereza. Right? Yo alibwenza ntchito. Yo amangodzimva basi paloka kumwe ine ndi big man. Mutakhala kuti simukuvomereza, niyo simupanga approve. Yo amakhala alibwenza ntchito. Koma yo amangodzimva zoti yo nda big, yo nda adolo. Right? Gulu loyamba limene. Koma limene lili titaona kuti bolako at least bolako poelekeza ndi gulu number 2. Gulu number 2 ndi gulu limene limadzimva ubigi udolo kuphatikizapo limafunanso iweyo uvomereze. Iweyo uvomerezenso kuti yes nda big. Ndipo amakupanga force kuti uvomereze. Ama yesese ndithu kuti iwe akupanga force kuti uvomereze kuti uyeso umbone kuti awadi nda big. Gulu limene lolo ndani lina ma Americans. Ma Americans suti amangodzimva chabe yayi, koma amafunanso kuti anthuso awapangeso force anthu kuti anthuso avomerezenso pauka kuti nda big, ino nda big basi wachemelere basi.
that's all. Ukachimelera ndi kuti kunomeza za Trump nakamba kaza khona ndi personality ya Trump basi yeyo akhale number 1 komanda ukhala number 1 ndi kuti basi zinaende. So guys tanakale kuti thangira pena pake kumabe still namda bani ngobereka ma update awa kena kumwa koma tikumanaso pompano. Guys, thank you so much. Ma Lawian Cameras.